Manipuri University की Vice Chancellor Registrar non-teaching staff sing haptaba mati sahi taruk survey University asi hauzik phauba ningthijan mathok tawdi haiduna University asida undergraduate postgraduate abadi PhD tawriba mahiru isingna khunthang sarai hengi khongjang sangsin kre University asigi students union asindra khunthang sarai hengi khongjang asi thangmiban lom thangbada leiba gate ta sathariba khongjang aduda we want full-time BC registrar and controller Registrar na University bu muthan na bhona biganu undergraduate amni postgraduate ki haidok tana leriba exam sing haidok piu aso sang kharagi nungai na ba university salai biganu thika gi tamak university salai biganu haibna singba wahi thapa play card ke aso sujina ki khongjung asig mari lena DM University Students Union ki president Irom Dimosana University asig regular vice chancellor registrar amadi controller na singba happy haina hanjin hanjin mari lena ba singka unatuna taksin ba laikhrabasu thabak ta ontok tana leri masigi mathakta undergraduate kisu oina CUET tharba matungda registration haunare adubu university si oina exam tawdaba mani marksheet matam chana pibi dabana maram oraga mahiroi sing kokta khut hamnare hojik mahiroi sing asi maka tana mahi tamba phangki kadra haina su samam na ba phaunare haina pena ba phongdokhi Manipuri University full time regular oiba BC registrar controller chingba happy haibane ado hanjana jana mai lena bading kya masu unagre ado ngasi bok thabak oinadi othok piraktri chai taruk suraba university se haurak padagi hauna full time oiba BC registrar controller chingba lem tar gadi sigi irang se thoi haijaninge ba ado hujikti chhatri singna khosaunare tamba phangroidra haina khosaunare sigi daita sina kana pubi gadro bane sine chhatri singna yam peaceful oina smaina get thoga phamja basida university haisi chhatri singi laisang ni sengna hai tar gadi ada smaina police na singba adai raf na singba myam thajalaga smaina tawbasidi aki khang bohan masidi chhatri singi thangoi yam pen da ba phokse hai tare siju kitang mireng sangbiyo